Cieszę się, że was widzę w dobrym zdrowiu. Pisaliście w briefie, że słabujecie. Berbla, nareszcie, długo musiał czekać. Padało, że mu czas 2 tygodnie. Genau dzisiaj mijo. A to nie tak drap pociepać wszystko i przyjechać tutaj. Dobry, dobrze, żeś już je i widza, żeś wygryfniała. Licko gładkie, ślepka modre i fest, żeś nie zrubła. Dziękuję wam, ojciec, za te dobre słowa. Szwoczki już na ciebie czekają, nowych klajdów ci naszyją i no możesz je przypilnować, co by były richtig fajniste i nie możesz w nich wyglądać jak jakie fifidło. Jeszcze raz dziękuję, ale nie wiem, czymże się zasłużyła na nowe szaty. Cicho, nie zawadzaj mi sam teraz. Muszę jeszcze pora rzeczy obsztalować. Twój Karlus przyjdzie sam w przyszłym miesiącu. Wszystko musi być przyrichtowane. Mój Karlus? A co ma być narychtowane? Chyba musisz mi to wytuplikować. Co ci mam duplikować? Wydowoż się, twój Karlus przyjeżdża i musisz być wysztyglowano. Pater, ale ja żadnemu żech nic nie obiecywała. Ja nie mam Karlusa. Moż, bo ci go są łopsztalowy. Synek naszych sąsiadów. Się hajtocie, ty będziesz miała hopa, on się dobrze wrzeni, gołodupiec, to nie ma to i tamto i majątek zysko. No ojciec, ja nie chcę. Ja już przysięgła Panu Buczkowi, żeby da jego. Komu? Jak ją rajzowała, to poznała taką nową wiarę, Pan Buczka. On jest największy i najmiłosierniejszy ze wszystkich. Jeszcze jeden Bóg. Kiedy to wymyślił? On nie ma jeszcze jeden, on nie jedyny. Głupoty mi sam jakieś ciśniesz. Wiesz się we co chcesz. Jak się wydosz, to mnie to będzie jedno. No ale z kuli tego larmo, ja się chcę wydać, ale za niego. A skąd on je? Zabrany, majątek wielki, kaś ty go trafiła. Czemu się pan Buczkiem mianuje? Dobra, niech sam przyjedzie. Pogodomy i się obejrzy. Jak moru przy portmany i od tego, co ci go nasztalował, to dom wam zwola. Ale ojciec, bo on nie żyje. Co? Co ty mi tu wciskasz? Wziął i umarł i ty za niego się chcesz wydawać. No bo Żydy go zabiły, ale on zmartwychwstał, potem wlazł do nieba. No, to nie takie lekkie do wytuplikowania. Ja widzę, żeś ty się na tych rajzach głupot nasłuchał. Umarł, a żyje, ja? Widział go w to od tego czasu. No, nie, ale no nie wiem, jak ci to go dać. Tego tak lekko nie idzie opowiedzieć, w to trzeba uwierzyć. Smolisz mi sam i tyle. Padą, wydosz się, to się wiesz, w co chcesz. To już będzie staranie twojego ślubnego. No ale o to się rozchodzi, że ja się chcę za Jezusa wydać. Tyć tyla coś mi padała, że on umarł. To jak ty to chcesz zrobić? No bo ja mu przed ołtarzem przysięgła i teraz to ja inę do niego dziennie będę żykać. I będę go prosić o roztomajte łaski do ludzi. Kule dziołcha, rzekaj się, kaj chcesz i do kogo chcesz po ślubie. A ja nie pójdę do żadnego Karlusa. Pójdziesz! A żeby ci się lepiej o tym myślało, to cię każa zamknąć na chwilę w wieży. Posiedzisz, pomyślisz, zmądrzejesz. Wyleziesz, jak rozumu nabierzesz. Mogę iść do wieży. Ja mam przysia wszystko, co potrzebuję. Pombuczka w sercu trzyma i on mi styknie. Obejrzymy, co będzie, jak tam posiedzisz o suchym pysku. Brać mi ją sprzed oczów i zawrzyjcie ją we wieży. Akt drugi. Pombuczku mój jedyny, ja cię proszę, nadaj temu mojemu fatrowi rozumu. On tego nie umie skapować, że ja ciebie przaja i że chcę ciebie wybrała. Ja ino ciebie chcę i ty mi stykniesz. Proszę, Pombuczku, proszę, wysłuchaj mnie. Berbla, berbla, Ja, fater. głodność,
Trzeci dzień sam siedzisz, zjadłabyś co? Ja ojciec, choćby i krajcze chleba i łowoda prosza. Wezmie suszy. Niech jej tam w to do wody, ale ino półszolki. A pojeść dostaniesz, jak mi powiesz, czy pójdziesz za Karlusa. Nie ojciec, nie puda. Padała wam, że już mam swojego ślubnego. Ja umartego, którego żaden nie widział. Berbla, ja się dowiadywał o tym twoim Jezusie, co to łaził i niby nauczał. Powiem ci tela. Cesarz jest fest nierod, żeby te historie o nim opowiadać. Padał, że każdy w to o tym będzie paplą, położy łeb na gnotek. Lepiej dla cia, jakbyś się ugnyła i Karlusa wzięła. Bajtle będziesz miała, głupoty ci z łeby wyluftują. Nie ojciec, ja wam padała, że ja już mu obiecała. Pieruna Kandego. Wiedziałeś, że mam cię do tych Nikodymi nie puszczać, ale matka się uparła i teraz moż. Zawsze żech godał, że nie cza żadnemu słuchać babskiego kwękania. Słuchaj, cera, Joniesca do ciebie źle. Synek zabrany, bitny, z wyglądu też ujdzie. Niech przyjedzie, poznasz go po godocie, może na jakiś szpacer pójdziecie i wtedy się łobaczy, ja? Nie, ja już wybrała. Pieruna babo, zmuszasz mnie, żebych zrobił coś, czego nie chce. Jak mi się teraz nie zgodzisz, to szmary dostaniesz. Patym korza cię po życi naczaskać. A ja już wam powiedziała, co wybrała. A wy róbcie, co chcecie. Eli tak to starze, jak piźnie 6 na wieczór, to ją stąd wyciągniecie i przy wszystkich jej wyszczelocie. 20 razy po gołej życi. Tu na placu przy wszystkich. Niech gańba będzie jeszcze większa. Pan Buczku, proszę cię o zmiłowanie. Proszę, wysłuchaj prośby twojej cery. Ja się boję. Proszę cię, daj mi siła, żebych poradziła to trzymać. Albo zrób, co jejno w twojej mocy. Naroz się fez jasno zrobiło w celi i Berbla uwidziała Janioła, który jej padł. Nie bój się, Berbla. Nie strachaj się. Twój ojciec obiecał ci szmary, ale z kuli tego, że tak Pon Boczkowi zawierzyłaś, on mnie sam posłał i mam ci od niego padać, że ty nie będziesz czuła dzisiaj żadnego bólu. Jak cię będą brać, to tak, choby cię ino pierzem szmyrali. Pan Boczek ci przaje, a ty ufej mu dali. Berbla, 6 pizło, wylazuj! Akt 3. Berbla, dość tego. Gańby żeś mi wczoraj narobiła, jak żeś się zaczęła chichrać, jak cię prali. Teraz jedne ludziska padają, coś je czarownicą, a inksi wołają, że się z tobą nie poradza dać rady. Ja już ci tego nie mogę przepuścić. Albo mi przyznasz recht, albo inaczej będziemy go dać. Ojciec, ja już życie swoje oddałam Panu Buczkowi. Ja mu przaja i wiem, że on też mi przaje. Róbcie, jak uważacie, że trzeba. Ja wiem swoje i nigdy się nie ugna. Jak tak, to oboczymy. Czy cię ten ponbuczek będzie ściął, jak szpetno będziesz. Starze rozkazuję wam łopciąć jej cycki. Żaden hop cię nie będzie już ściął, bo kiedy by się wziął płasko baba. Pan Buczku, zmiłuj się na nas. Po dłuższej chwili. I co? Teraz będziesz ze mną lepiej gadać? Ale ja wam fater w niczym nie zawiniła. Ja wam ani razu nie odpyskowała. Padą wam ino, jako je moja wola. Jak już to wyście mnie ocyganili i cygaństwem zmusiliście, co bych nazad przyjechała. Padaliście, że was choroba może i że mnie potrzebujecie. Bo cię potrzebował. Chciałem cię wydać. Karlus zabrany, nic by cię nie brakowało w życiu. Ani pieniędzy, ani szatów, ani nic. A teraz co?
Takich szpetnej to cię żaden nie weźmie. No to teraz mi dajcie spokój. Mogła sam łostać i żykać. Nie, ludzie się już ze mnie śmieją, że cery do porządku przykludzić nie umia. To teraz będzie tak. Albo powiesz przy wszystkich, żeś fanzoliła i że to ją miał rech i że teraz już mnie usuchniesz, albo położysz gowa na gnotek. Taki masz wybór. Pater, zrozumcie, że nie mogła tak padać. Ja bych się wtedy zaparła punbuczka, a tego zrobić nie chcę. Nie zrobię tego. Twój wybór, jutro z rana gowa na gnotku położysz. Są ci ją utna, bo inaczej ludzie będą godać, że mi cera na łeb wlazła. Rychtuj się. Punbuczku, zmiłuj się nade mną. Ja niegodna, żeby stować przed tobą, ale proszę, odpuść mi wszystkie grzechy i przewinienia. Wybacz też mojemu ojcu. Niech mi się stanie podług woli twojej. Rano berbla gowa na knotek położyła. Fater się zamachnął i jednym cięciem gowa jej urżnął, ale zaroż ty z piórn go szczelił i na miejscu trupem położył. Berbla ponoć jeszcze dychała, aż i kiedyś do gęby hostio wsadził, dopiero po tym ona wzięła i umarła. Epilog. Berbla, otwórz oczy. No już, sam żeś je. Sam ci żaden krzywdy nie zrobi. Ale kajo je. No tu w niebie, pan Boczek wziąć cię dosia. Uwierzyłaś, nie ugięłaś się, bez tuż jeże sam tero. Ale to już żyja, czy nie żyja? Tam na dole to żeś umarła, tam cię już nie ma, teraz tukaj żyjesz. Tak jak Jezus na ziemi obiecywał, tak to je tukaj spełnione. My są we zdradzie, żeś tam do nas trafiła. I powiem ci, że pan Boczek już na ciebie czeka. Padł, że jak już to spokapisz, co to się podziało, to możesz tam do niego przyjść na wierzch. I ci padą, jak cię będzie maszketami częstował, to bier! A schowaj trochę do kapsy do mnie. Takich maszketów jak łodmo, to nikaj nie skosztujesz. Nikaj! Nawet na odpuście u widery. Słuchaj, jeszcze jedno ci powiem. Tam na wierchu padają, że pan Boczek ma do ciebie specjalną fucha. Będziesz patronką Bergmonów i Hamerników. Patronką? A co to znaczy? No, że te roski to będą do ciebie rzekać. Tyś, chociaż się boła, toś się nie ulękła, to teraz ci, co w robocie się boją, do ciebie rzekać będą. Musisz na nich patrzeć, a w szczególności dawać pozór na Bergmonów, grubiorzy, ryli, kopoczy, hajerów i hamerników, no i też trochę na tych, co moich gwałtowną śmierć spotkać. Ale żyją? A ja podołą. Dziołcha pobyłałaś za życiu, to i teraz dosz rady. A jeszcze ci jedno powiem i to je teraz najlepsze. Pan Boczek chce ci też dać śluzg pod łopieka. Kule, ty nie masz pojęcia, jak tam je fajnie. Każdy z noc chce tam lotać. My sam mamy tako raja, kiedy w to tam leci. Najlepsze miejsce na całej ziemi. W każdym razie, jakbyś kiedyś coś tam potrzebowała, to weź mnie poślij. Będziesz pamiętać, ja? A teraz pójdź, zakludza cię. Pan Boczek je wieczny, ale nie lubi czekać.